Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamul atammanil akmalani ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahm wa akrimna binuril fahm waftah 'alaina bima'rifatil ilm wa sahhil akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Nas'alullah ta'ala an yanfa'ana bil ilmin nafi' wal 'amalil shalih wa an yufaqqihana fid din wa an yarzuqana al-ikhlasa fil af'ali wal a'mali wal aqwal. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah pada kesempatan kali ini kita akan membahas dan mengkaji salah satu karya fenomenal dan monumental dari Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi, atau yang kerap kita sebut, kita panggil dengan nama Al-Imam Al-Ghazali. Insyaallah kitab yang akan kita baca adalah kitab Ayyuhal Walad. Namun sebelum kita masuk terhadap pembahasan kitab ini, terlebih dahulu insyaallah kami akan menyampaikan beberapa poin tambahan yang berkaitan dengan Imam Ghazali dan juga kitabnya sebelum kita masuk langsung terhadap redaksi-redaksi yang telah ditulis oleh Al-Imam Al-Ghazali. Yang pertama, nama dari kitab beliau sebagaimana saya singgung adalah Ayyuhal Walad. Namun di sebagian percetakan, di sebagian makhtutat, di sebagian apa istilahnya itu, manuskrip, itu ada beberapa manuskrip yang menyatakan bahwa nama kitab ini adalah Ayyuhal Walad saja. Ada beberapa manuskrip yang mengatakan nama dari kitab ini adalah Ayyuhal Waladul Muhib. Jadi, hei anak yang aku cintai, hei anak yang tercinta. Ayyuhal Waladul Muhib. Kemudian, karena Imam Ghazali merupakan seorang yang multidisipliner, dalam artian beliau tidak hanya menguasai satu fan saja, beliau menguasai banyak fan. Salah satunya adalah fan tasawuf atau fan tazkiyah, yakni pembersihan hati dan juga pembersihan jiwa, ya, dari segala hal-hal yang bisa menyebabkan hati kita itu kotor sehingga sulit untuk fokus menuju kepada Allah. Ya. Kitab Ayyuhal Walad sendiri ini merupakan karya Imam Ghazali yang fokusnya membahas mengenai fannut tazkiyah atau fannut tasawuf. Nah, dan Imam Ghazali sangat terkenal dalam fan tasawuf, tidak hanya terkenal dalam segi menulis kitab saja, dalam segi menulis dan juga berbicara mengenai tasawuf, tapi beliau juga profesional dalam tindakan atau praktek kaidah-kaidah tasawuf yang ada, praktek pengamalan hal-hal yang beliau tulis dalam kitab-kitab tasawufnya. Maka dari itu para masyayikh mengatakan ajadal Ghazali fi fannit tazkiyah ta'lifan wa tadbiqan, itu istilahnya. Jadi beliau profesional dalam hal literasi tasawuf dan juga pengamalan tasawuf itu sendiri. Kemudian nama beliau adalah Muhammad Ibnu Muhammad, berarti ayah beliau namanya Muhammad juga, Ibnu Muhammad. Kakek beliau namanya juga Muhammad. Jadi 3 generasi namanya Muhammad. Baru setelah kakek beliau, wujudnya itu namanya Ahmad. Jadi Muhammad Ibnu Ahmad Al-Ghazali. Kemudian beliau nisbatnya itu menggunakan Al-Ghazali. Zainya, huruf zainya itu tidak ditasydid, ya, bukan Al-Ghazali tapi Al-Ghazali. Karena banyak sekali kita mendengar beberapa santri-santri, kawan-kawan itu menisbatkannya itu membaca dengan Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali berkata, padahal tidak ada tasydid dalam huruf zainya. Jadi qala Al-Ghazali, gitu saja. Imam Al-Ghazali berkata. Kemudian juga beliau memiliki julukan Hujjatul Islam. Ini gelar beliau yang paling populer, walaupun di beberapa riwayat beliau juga punya gelar lain yang tidak sepopuler gelar Hujjatul Islam, yakni gelar Zainuddin. Itu salah satu gelar beliau, Zainuddin. Beliau lahir pada tahun 450 Hijriah, dan juga beliau tumbuh berkembang bersama adik beliau, bersama saudara beliau, namanya Ahmad. Beliau berdua, Imam Ghazali dan juga saudara beliau, yakni Ahmad ini, beliau sama-sama yatim, ditinggal wafat oleh ayahnya ketika masih belum balik. Kemudian ibu beliau memasukkan mereka berdua, yakni Imam Ghazali dan juga Imam Ahmad, terhadap salah satu madrasah di Tus, di daerah beliau sana, di tempat kelahiran beliau, masuk sekolah sana. Dan kebetulan di sekolah sana ketika kita sudah mengkaji ilmu di sana, maka makanannya itu ditanggung. Nah, kemudian setelah beliau memiliki kematangan pemikiran yang kokoh, mungkin ya sekitar remaja di usia 19 tahun, nah beliau kemudian bertolak ke Naisabur. Naisabur sekarang itu masuk ke daerah Iran.
kota Iran ada. Di negara Iran ada kota namanya Nisabur itu di tahun 419 Hijri, 469 Hijriah sampai 478 Hijriah. Beliau ke Nisabur berguru mondok, kalau istilah santri mondok di tempatnya Al-Imam Al-Juwaini, Imamul Haramain Al-Juwaini. Jadi beliau di sana sekitar 469 sampai tahun 478 Hijriah beliau boyong. Berarti berapa tahun itu? 469 ke 478, berarti sekitar 9 tahun beliau mondok di tempatnya Imam Haramain. Nah, kemudian pada tahun 488 Hijriah, tepatnya di umur yang ke-38, beliau melaksanakan ibadah haji. Dan dalam perjalanan beliau menempuh ibadah haji ini, sampai pulang nanti beliau memilih jalan hidup zuhud gitu. Ya, tidak terlalu menggantungkan hati terhadap dunia. Wabta'ada an syahwa, dan juga beliau menjauh akan segala hal yang diinginkan oleh nafsu beliau. Jadi ya menjauh dari makanan yang enak, menjauh dari baju-baju yang sedikit mewah atau mungkin bahkan mewah. Beliau menjauhi itu semua. Kemudian setelah beliau haji, beliau langsung bertolak ke negeri Syam. Atau lebih spesifiknya beliau ke Damaskus di sana. Dan beliau bermukim kurang lebih selama 10 tahun. Jadi beliau nggak langsung kembali ke negeri kelahiran beliau di Iran. Tidak ke Tus, juga tidak ke Nisabur, tapi langsung bertolak ke Syam, ke Damaskus di sana. Nah, di daerah Damaskus sana, tepatnya di Syam sana, tepatnya di Damaskus sana, itu ada salah satu masjid besar namanya Al-Jami Al-Umawi. Dan di sana beliau mengasingkan diri di satu zawiyah. Zawiyah itu berarti kalau di negeri-negeri Timur Tengah ada satu sudut di satu bangunan. Jadi beliau berkhulwat di sana, menyendiri di sana, dan di sanalah tempat beliau menulis salah satu karya monumental dan bisa dibilang masterpiece beliau yang bernama Ihya Ulumuddin. Bahkan karena selama 10 tahun beliau mengasingkan diri dan mengarang kitab Ihya Ulumuddin di zawiyah tersebut, di bagian ruangan kecil di masjid tersebut, maka hingga sekarang ruangan tersebut terkenal dengan nama Zawiyah Ghazaliyah. Dan ketika beliau selesai dari proses khulwat beliau, maka kemudian beliau kembali lagi ke negeri kelahiran beliau, yakni Tus, hingga beliau wafat di sana. Dan ini ada tambahan yang unik, yang menarik, karena Zawiyah Ghazaliyah ini merupakan tempat di mana Imam Ghazali itu mengarang kitabnya. Nah, maka setelah beliau bertolak dari Syam, dari Damaskus ke negeri kelahiran beliau, tidak ada satu orang pun yang berani atau merasa pantas untuk mengajar atau duduk di Zawiyah Ghazaliyah tersebut gitu. Karena di sana tempat seorang ulama yang luar biasa, yang sangat luar biasa levelnya, sehingga semua orang pada masa itu tidak berani untuk menduduki atau bahkan mengajar di tempat tersebut. Karena biasa di masjid-masjid Timur Tengah itu ketika setelah sholat fardu itu pasti biasanya ada halaqah-halaqah ilmiah di sana. Ya. Dan di sana tidak ada seorang pun yang berani untuk duduk di tempat Zawiyah Ghazaliyah tadi. Hingga lahirlah di sekitar abad 7 Hijriah. Nah, seorang pemuda, ini terkenal namanya dengan Al-Imam Izzuddin Ibn Abdissalam. Terus pasti kawan-kawan sudah sangat familiar dengan beliau. Ya. Imam Izzuddin bin Abdissalam yang juga terkenal dengan julukannya sebagai Sultanul Ulama. Nah, ada Sultanul Aulia, ada Sultanul Ulama. Kalau Sultanul Aulia, rajanya para wali di zaman beliau, itu adalah Al-Imam Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Nah, kalau Sultanul Ulama itu gelar, yang maknanya itu rajanya para ulama, rajanya para orang alim, itu Al-Imam Izzuddin Ibn Abdissalam. Sehingga beliaulah orang yang pertama kali menduduki dan mengajar Zawiyah Ghazaliyah setelah Imam Ghazali kembali ke negeri beliau. Dan itu sudah terpaut sekitar 100 tahun lebih, bahkan hampir 200 tahun, nggak ada seorang pun yang berani duduk di tempat itu, hingga lahirlah seorang ulama yang besar juga, yang bernama Izzuddin Ibn Abdissalam. Hingga sekarang para ulama-ulama setelah Izzuddin Ibn Abdissalam itu mengajarnya di Zawiyah Ghazaliyah tadi. Dan terakhir yang kemarin sempat mengajar di Zawiyah Ghazaliyah adalah Syekh Syahid Ramadan Al-Buti. Beliau yang kemarin terakhir ngajar di Zawiyah Ghazaliyah. Dan mungkin sekarang juga saya belum pernah dengar lagi apakah ada yang melanjutkan atau tidak, karena ada kayak yang pantas untuk duduk di Zawiyah Ghazaliyah tersebut. Kemudian Imam Ghazali di samping
ulama yang luar biasa akan keilmuannya. Beliau juga seorang ulama yang produktif. Banyak sekali karya-karya beliau di berbagai disiplin ilmu. Maka dari itu beliau terkenal akan multidisiplin ilmu tersebut. Di antaranya kalau dalam fan tazkiyah, dalam fan tasawuf, beliau mengarang ini Risalah Ayyuhal Walad, kemudian juga beliau mengarang Bidayatul Hidayah, juga beliau mengarang Ihya Ulumuddin, karya yang paling monumental dari beliau. Kemudian di fan usul fiqh beliau juga mengarang Al-Mankhul. Kemudian hampir di akhir hidupnya beliau juga mengarang Al-Mustasfa. Kemudian juga beliau mengarang di fan fikih beliau mengarang Al-Khulasaah. Al-Khulasaah ini merupakan ringkasan dari Mukhtasarul Muzanni. Kemudian juga beliau mengarang Al-Wajiz, Al-Basit, Al-Wasit, dan sebagainya. Beliau juga mengarang Tahafutul Falasifah, juga mengarang Fadailul Batiniyah, dan dalam fan mantiq beliau terkenal akan trilogi kitab beliau, ada Mihaqun Nazar, ada Al-Qistasul Mustaqim, dan juga yang terakhir dalam trilogi mantiq beliau ada Mi'yarul Ilm. Dan masih banyak lagi kitab-kitab beliau. Itu bisa dicek nanti oleh kawan-kawan apa saja kitab-kitab beliau yang telah beliau karang selama hidupnya.